Zoo siab tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog ib hnub zoo no, ntuj pheej los nag xuab xuav thiab ces tuaj saib yawg hlob lawv ntaus hlau ntaus riam ntaus txuas no. Lub caij no lub caij nyob ntaus riam ntaus txuas ua liaj tas liaj ua teb tas tso tseg ces nyob ntaus riam ntaus txuas li qhov nej pom no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces kuj muaj kev tham pem xoom thab nas thiab tsis nkees nkees, txhawb dag txhawb zog txhawb dej siab rau tus ntaus thiab yom. Tus ntaus ces yog tsis muaj cov tuaj zaum pawg lug tham xoom thab nas li no ces tus ntaus ces kuj nkees thiab lauj, mob caj npab thiab na. Tsis tas li ntawd thiab vas ib leeg kuj nkees thiab, ces kuj coj vas tuaj hiab ntawm tsev ntaus hlau no thiab, thiab ho nquag thiab. Tus hiab vas kuj muaj. Tus zov me nyuam, coj me nyuam tuaj cuav zos tham pem ua si xwb los kuj muaj na tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej ua txhob xav cas, hnub no yog ib hnub zoo na. Kev ntaus hlau na peb txuj ci Hmoob yom, kev ntaus hlau no nws kuj yog ib yam thiab na, ib yam txuj ci Hmoob. Peb, nej tsis tau pom dua na tsoom me tub me nyuam nyob txawv teb chaws, nyob rau teb chaws vam meej lawm ces tsis tau pom peb Hmoob nyob teb chaws txom nyem. Peb ntaus hlau peb yuav tau ib rab riam ib rab txuas mus ua liaj ua teb los peb yeej siv li no xwb na tsoom phooj ywg na. Peb yeej siv no xwb. Nej ntsia ob lub thaiv no seb yog ob lub dab tsi, ob lub no yog npem, yog npem dab tsi? Npem 105 yom. Npem 105 mus txwv na, txog thaum kawg coj los teem ntaus hlau li no na. Ces lus Hmoob lawv hu ua thaiv teem ntaus hlau na, thaiv na. Lub siab siab. Npem, npem mus txwv na, txwv 105 na. Coj los ntaus hlau zoo tshaj plaws tsoom phooj ywg sawv daws. Ces ntaus hlau na. Yog no ces nquag tiag tiag na, yog no na. Hom no ces yog no hom na, yog no ces nquag tshaj plaws. Tso yog no nqus xwb na. Lub no lawv Hmoob lawv hu tias lub lwj no na, nej cov nyob txawv teb chaws nej tsis paub na. Lub no lub hub xab, lub lwj yog lub tom no na. Lwj ntaus hlau, vim tias lwj ntaus hlau ces yog tag nrho lub no mus rau lub tod ces lawv hu lwj ntaus hlau. Los mus rau cov thaiv tom no ces lawv hu lwj, puas muaj lwj? Koj ntaus riam es puas muaj lwj? Yog thaum muaj li no txhua txhua ces lawv hais tias ntaus tau los ntag no na. Liab ploog. Luag lwm haiv neeg luag txawj luag ntse luag ntaus hlau ces luag siv hoo nga tswm xwb, siv hlau tswm xwb ho peb Hmoob ces peb xuas tes mas sim no sab kawg nkaus. Ntaus ib rab riam rab txuas los sab kawg nkaus no tsoom phooj ywg. Nej leej twg ho nyiam ntaus riam ntaus txuas, tau saib zaj clip video no los kuj comment rau hauv no, xav ntaus tsis muaj lwj ntaus no los kuj tiv tauj rau kuv na. Tuaj ntaus nyob rau peb zos na no, yog ntaus no yog kuv tij laug kiag na. Ho tus twg xav yuav riam los tiv tauj kuv, kuv mam kom yog tij laug no ntaus rau nej na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntaus riam, kuj ntaus riam ib rab no tsis kim thiab, ib rab no thaj tsam 1 xees tawm 2 xees thiab xwb. Tus twg muaj hlau zoo coj tuaj yawg ntaus muaj thee, tiam sis muaj hlau yuav ntaus los npaj thee tuaj na, tsis yog tsis muaj thee kiag thiab. Npaj thee, yawg ntaus los yawg kuj yuav me ntsis nqi tes thiab xwb. Cov phooj ywg leej twg ho xav ntaus riam ntaus txuas los yeej meem npaj siab na. Peb lub zos no muaj, yog no tsis muaj lwj ntaus hlau li lawm, ces tshuav kuv yawg tij laug no xwb. Yog nyuam qhuav teeb tau yawg lub lwj no ces yawg thiaj nyuam qhuav pib ntaus neeg mas nyiam tiag tiag na. Nyuam qhuav pib pawj ntaus no xwb ces lawv twb nqa ib leeg ib ob rab tuaj, ntaus cov riam tshiab los muaj, ntaus cov ntaim uas riam qub muab ntaim dua tshiab los muaj na tsoom phooj ywg sawv daws na. Luag tias riam tsis ntse ntaim dua tshiab kom ntse ces yog li no na tsoom phooj ywg na. Neeg tsis ntse yuav tsum tau kawm no ces li no na. Riam tsis ntse ces riam qub ces nqa tuaj ntaim ces zoo li cov no na tus phooj ywg na. Zoo li cov no. Tuaj ntaim dua tshiab tas ces ntse cuag rab tshiab tuaj thiab xwb. Yog no ces rau siab ntso xwb, yog txog ua tej no mas yog no nyiam tshaj plaws na yog no na. Tus no ntshe hnub loj ntshe yuav mus ua hom noj xwb lauj yog no. Txog kawm ntaub kawm ntawv ntshe tsis khwv li na yog no. Yawg tub Ntxoov nqus rau yawg ua txiv Ntxoov ntaus na, yog no Ntxoov ib yam na, yog no, yog no yog txiv tub lawm, yog no yog Ntxoov tub, yawg ntaus no yog Ntxoov txiv no. Nyiam hom no tshaj plaws, ib hnub tuaj zov xwb. Yawg Ntxoov txiv ntaus ces yawg Ntxoov tub tuaj saib tuaj zov xwb. Tuaj saib ces yawg tso plhuav ces yawg khawg nkaus nqus xwb mas nyiam tiag tiag na. Ntaus rab no yog riam tshiab phooj ywg, rab no riam tshiab. Riam tshiab maj mam pawj ib sab zuj zus tuaj xwb mas mob caj npab kawg nkaus thiab phooj ywg sawv daws lawm. Ntuj los no xuab xuav li no ces tsis pom qab ua dab tsi ces tus hiab kawm kuj hiab na. Neb sim ntsia saib, tus hiab kawm no yog kuv niam na. Kuv niam ces hiab kawm tiv nag qhi xwb. Ntuj twb los nag no los tsis nkaum nag es tuaj hiab kawm tiv nag no xwb. Peb zos no ces qhov twg lom zem ces neeg dhia qhov ntawd, qhov twg muaj npuav xoom thab nas ces neeg dhia qhov ntawd na. Lom zem kawg nkaus. Thiab ib leeg ces tsis lom zem thiab no ces tuaj xav tuaj hiab coob coob, nyob ua pab ua pawg thiaj nquag hiab thiab no na. Tus tsis hiab los kuj tuaj, kuj tuaj nyob tham pem sawv tham pem mloog, tham pem ua si tab sis tham mus rau qhov zoo xwb no tsoom phooj ywg na. Rau siab ntso hiab vas thiab xwb. Rau siab ntso hiab vas thiab xwb. Rau siab ntso tshaj plaws. Tab sis mas yog pem poj niam hais tias peb ua neeg nyob cov poj niam, cov kuv tsis hais tab sis hais txog peb cov poj niam Hmoob Vaj na. Ntuj los nag na, pes nkaum nag na. Ntuj los nag ces pes nkaum nag na. Siv rauj lauj, muaj rauj muaj ua, yam no txam txwv. Tus no yog txam txwv na tus no na. Tus no yog tus txaug txam, tus txam txwv. Nqus zoo me tub, nqus zoo, txhob nqus do di, maj mam nqus, nqus kom muaj muaj ncua thiaj liab zoo. Txav lawm. Siv zog ntso xwb. Tau riam lawm. Siv zog ntso xwb tsoom phooj ywg. Yog xav tau ntaj mus caum ntxawm, Nuj Nplhaib xav tau ntaj mus caum ntxawm ces tuaj na. Yog tab tom ntaus na, tab no yog ntaj ntag na. Koj tsis ntsia, nej twb tau saib daim neeg Nuj Nplhaib ces Nuj Nplhaib ntaus ntaj ces no tiag. Tab koj ntaus laib los puas luaj tsab no? Luaj dua los? Luaj tsab no kiag yog. Hlais leeg los tsis hlais? Pas ntses hauv ces lawv nyuam yau cuam ces sim no ces lam hnub yog thiaj txawj ntau, niam yau ces laj hnub cuam tau tseg. Tsis tau thaum ib cuam li, nws ib cuam. Twb no ces hloov rau yawg Aib Tiab na. Aib Tiab nqus na. Cov neeg los saib li no xwb, coj los qhia nej tias lwj ntaus hlau yog zoo li lub no na. Lwj ntaus hlau, lub lwj lub hub xab, lub thaiv, lub no yog lub thaiv, cov no yog rauj, ciaj, muaj rauj muaj ciaj, ces muaj theej, muaj lub hub xab tom no, rub pas tshuab, lub lwj. Saib na tsoom phooj ywg na, qab zoo zoo nej sawv daws na.